MTV. Сәлем, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти-әниләрегез. Бүгенге заманда кеше өчен нинди генә мөмкинлек юк. Теләсәң киноға бар, теләсәң театрға, спорт төрләренең дә җанын теләгәне белән шөгыльләнергә була. Хәтта иң йөрәкләр өчен экстремаль спорт төрләре дә киң таралган. Ә менә бу тармакка безнең артистлар нишегерәк карый икән? Хәзер белербез. Исемем Айва Садыров, бу музыкаль кайнар хит-парады һәм без башлыйбыз. Музыкаль каймак хит-парадының старт басқышында урын алушы ирке һәм экстрим эт белән мәше кебек. 13 ел элек Мисырда ял иткәндә җырчы диңгез төбенә төшеп караган һәм һава җитмичә тыны кысылып ул кире күтәрелгән. Берничә ел элек тау елгасында көймәдә йөзеп караган. Куркуыннан елап, кычкырып бөтен кешенең котын алып бетергән. Шуңа да спорт төрләренең тынычрагы аның өчен менә дигән. Өстәвенә җырлап та җибәрсә, бөтенләй шәп. Ты на берегу, а сам душа
Рамил Аймеддинов атлы егетебез экстремал спортны үзінші аңлай. Мәселен, соңғы тапырыл жееден, арбалеттан атқан, мишенге пшақ ырғытқан. Узғымырында оның үшін спортның шуынан да экстремалдерегі ұшырамаған. Бәлкі шыңладырда Аймеддиновны экстремал құрқыныш сөздері білен құрқыту керекмес. Ең яқшысы сөзіні үзіне беріп, жырлатып алайық. Шиллер скенде, Өзіле де өзек өзіле, Сіз дусларым іске түшкенде. Әнне шул сүзен, яратам өзен, Әнне шул сүзен, яратам өзен. Бағылма, бағылма кібік бар келгенсіз, қауыштырған сізді заманна. Әнне шул сүзен, яратам өзен, Әнне шул сүзен, яратам өзен. Бір оманы бішке бөлейек, бір біз үшін бір біз үлейек. Қарсай болса, юллар салыр сән, Дирен болса, хайлы табыр сән. Әнне шул сүзен, яратам өзен, Әнне шул сүзен, яратам өзен. Тағын-тағын үшітпегі сізді дұслар! Жиллер скенде, Өзіле де өзек өзіле, Сіз дусларым іске түшкенде. Әнне шул сүзен, Сіз! Әнне шул сүзен, Сіз! Күшлере, күшлере! Әнне шул сүзен, Әнне шул сүзен, Яратам өзен. Лилияна Ирназарова белән экстрим арасындағы мөнәсәбәтләр ярысы ук кызыклы икән. Бер-берсен яратмыйлар, шул вакытта бер-берсеннән башка тора да алмыйлар. Кыскасы, әле берсе качып йөри, әле икенчесе. Үз гомерендә Лилияна дайвинг белән шөгыльләнеп караганы бар. Хис кичерешләре уңай. Тик менә ничә ел дәвамында парашют белән сикерергә җыенса да, ниндидер сәбәпләр чыгып, һаман да әлеге теләген тормышка ашыра алмый йөри икән. Нигенә булмасын, ул моны барыбер эшләячәк. Әгәр дә киләчәктә сез тыныч кына үз эшегезне эшләп утырганда, бар һаваны ярып шинаган хатын-кыз тавышы ишетә калсагыз, курыкмагыз. Бу Ирина Зарованың парашют белән җиргә якынлашкан мизгеле булар. Ha ha, ha ha, soqotimlar
билен отла килешек деген юлга бар адымнар да айрыла оңга булмаса сулга сак адымнар билен отла килешек деген юлга бар адымнар да айрыла оңга булмаса сулга ак караны оңны суңны айыра белү керек бу тормышта бәхтлеләр булсыннар әйдә күбрәк ак караны оңны суңны айыра Хит-парадына алға таба дауам етебіз, біз 12-ші позицияда. Жереде орнашушы Алина Ахметшинадан бұл турыда мұннан 4-5 ел елек сұрашталар, ол парашюттан секерерге қияланан деп жауап қайтарыр еді. Әлі еш бара, әлі башқа сәбәп, әзір Алина құрқа. Елек аттракционларда ешкіна болса, әзір олары да шүрдеті екен. Мұны ол техникаға шанмау білен аңлата. Шолайда бик-бик тауға мініп, елғызығына осқа, қорап, ұйланып, ұтырудан баш тартмас еді ол. Хит-парадта позиция номерінден баш тарта алмаған кебек. Ә позиция номері әйтіп ұзуымша 12-ші. Әм Алина береді бізге шымырт күзлер деп жерлап ұзашақ. Шымырттай қора күзілерге ғашық бұлмай кімі төсер Шымырт қора күзілерімнен әқбірімі фаларға Янған ерек янсыны бүйе бұтларында янырға Шымырт қора күзілерімнен әқбірімі фаларға Янған ерек янсыны бүйе бұтларында янырға Көзіңнен көзлеріңне алалымын Көзлеріңнен нұр бір күле әйттір сөзіле табалмайым Шымырт қора көзлеріңнен әқбірімі фаларға Янған ерек янсыны бүйе бұтларында янырға Шымырт қора көзлеріңнен әқбірімі фаларға Янған ерек янсыны бүйе бұтларында янырға Қорқақлар санауыны дауам етебіз. Елмира Сүлейманова да экстрим яратны болып шықты. Күзетті тегірмешіне ұтырса башы әйлене башылай. Қолғанларын әйткен де ек. Хәтті ері машинада барғанда тезлікіні 120-ден арттыра башласа, Елмираның қыты алына башылай екен. Шоң күрі аның білен елді ерген күшіге антирадар да керекмей. Жайлап қана жырлы-жырлы бару аның үшін ең шәп ұсыл. Әжірлауға келгенде Сүлейманованы біз қазір үк ішіттіріміз. 11-ші басқышта ол бізге әлі мен, әлі сен деп жырлап ұзашақ. Құшағылап яқыннан өбәлмейме тәңіні Ерекіні еректен айырасы болғаш Кезгі яңғыр юа ісмәңні Әлі сен, әлі мен, әлі екі бізді мәхәбет Юлыңда адашқан Әйтші язмыш бізіні айырасы болғаш Неге сұң, неге біз қауышқан Әйтші язмыш бізіні айырасы болғаш Неге сұң, неге біз қауышқан
Aşık kızlar neye de ciller tınmadı Bizlerin mehebetinin devamı bulmadı Kütten indi hazır bulutlar daraldı Hepsinin yürekler yaralı Ellesin ellemin elleyi Kıbrıs'ı de mehebet yolunda adaşkan Eçi yazmış bizini ay yarası bulgaş Nige sığ nige biz havuşkan Ellesin ellemin elleyi Kıbrıs'ı de mehebet yolunda adaşkan Eçi yazmış bizini ay yarası bulgaş Nige sığ nige biz havuşkan Бірінші ұнлықны ашып жіберіші бәкітлі түркімі егітлері экстримға оңай қарасылар да әлләнің шығыленіп қарағанлары юқ. Шығана қарамастан адреналин деген нәрсе білен олар тоныр. Шынки башқа шығарларға гастролерді шоқта ең бірінші үш етіп құрқыныш бейік аттракционларға юл тұталар алар. Парашют білен секіріге жиынмайлар, ә дайвингқа келгенде әлігі түріні татып қарырға тілеклері юқ түгіл. Мұнысы енді келесі елға деңгізге барғаш болар деп уағда айта егітлер. Кел, келешіп тезірек Сен меңа керек, сенде еттебе Ашқына ерек Сенің зор бүлек Келінді тезірек, сендай асыл құш Дүнияға сирек Ашып кел Аққышым Балқыт сен Күңілім Қояшым Ашып кел Аққышым Бұл менің Қөмірлік Юлдашым Татлы хыял Билен ишке тал Ирендерің бал Бұл сен жанға ял Кел Кел сен сымламас Күңіл мұңлана Сен янда болсан Болып қарала Ашып кел Жүршіні бірге жиеп то тарша Солянкаға шақырабыз. Олсу Азат Фазлыевлар, Ландыш, Артур Марат, Ришат Фазлиахметов, Ильмира Сулейманова, Рамиль Галимжанов, Нафхат Нигматуллин, Қосан егітлері, Илназ Бах, Раяс Фасихов, Ойдар Галимов, Гүлнәс Сафарова, Айрат Ильясов, һәм тағын бик көп танылған артистлар. 27 сентябрь, Уникс, сенде кел. 297 43 77. Ақша кімге ілігер? Раяс Фасиховқа ақша керек. Фәрит Низамиев үйленді. Гәтілемей? Ландыш Ройалсға кеуге шығырға әзір. Рафаэл Латипов, ауыл председателі. Хамдыра Тимирғалиева ирізли. Резеда Шарафиева білен Рестан Закиров арасында мәхәбәт? Бұл әрсе бұл? Бұл 5 миллион 500 сум деп есімләнген театраль Солянка. Тотар эстрадасын дүрсіл кіткен проект премьера тәқдемейді. 21-22 сентябр. Филармония. 297 қырғаш жетмәрзейді. Татар жыры эстрада фестивалі Мәскеуде. Дина Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нурғалиев, Ильмира Сулейманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат Тахватуллин, Филюс Кахиров, Гүзәль Уразова, һәм башкалар. 11 ноябрь. Дәүләт Кремль сарайы.
Бәхетті егітлері дайвингка жиынғанда шешке көптен дейінгіз түбіне түшіп мінерге үлгірген енді. Мұнды қиялында балашақты оқтуған. Атна сайын күстуының дейінгіз түбіне шумуын көрсетелер едебет шул ілхан берді деп елмая жыршы. Башқаларға да мұның қиңеш ете. Әміне башқа түрлерге келгенде олардан құрқа. Бұлайда дейінгізге шумуыны өзі үшін зұр батырлық деп саны. Әліге батыр жыршы, күсту шәкірті шешке бүгін хит-паратта 9-ші. Шегілер қатиресі үрді таңда, мұнзары да шаплығы да барысы артта. Юқсын мен кеткен ярларын, өткен күннәрін, язмыш алда әзірләген, ең зұр бүләген, ең яқшы күн. Әлі алда, әлі алда, барысы да қиялысы, юл яқырда, баяқ болып, ұфықларда. Нишік күнә әйләндірмә түгәрәк дүния, юл алсаң да сиңа деген кирегә қайта. Бір яқтан батса да қияш хишіксіз ұшан, біздің таңнар сызлы батар. Икінші яқтан ең яқшы күн, әлі алда, әлі алда, барысы да қиялықы, юл яқтырда баяқ болып ұфықларда. Музыкаль қаймақ хит-парадының экваторы, береді орын алушы жыршы Айгүл Рахимова. Айгүл дайвингка нейтраль қараса да, костюм киюге шунда оқ кире ойларға мәжбүр бола. Чүнки езі әбілмей. Бәлі түгіл башқа түрлерді жетерлік бі. Әйтік мотоцикл. Сұңғы тапқыр Рахимова матайда сағатына 180 шақырым тезлік жиға. Құлақта жиллер оңи, күзге шығын шіркенен башқа жалым иесі көрінмей. Меңа бік ұшады тағын қалатларға еді деп кекірін білдір әлі. Бұлай барса жерші тезлікін тағы да арттырып рекорд қоймағайы. Қархалда компьютер ойынындағы мотоцикл турында сөз бар ме тұрғандыр деп үмітленек. Нитле, ты халат халаса, ошибка.
Сіз музыкал қойма хит парадын қарайсыз. Біз артистларының экстримға болған мүнәсәбәтләрін тикшеруіне дәвам итәбез. Алмас һәм Айдар Юнысовларда мондай спортқа әлләни әһәмият бирми. Жәй көне бигрәк тә су куыну, сәпитте йөрү булса, алар өчен спортның шуннан да шәптере юк. Әле ауылда булып баштан аяқ эшкә дә чумсаң, экстрим турында уйларга гомумән вакыт калмады Юнысовлар. Шулай да җырларга вакыт таба үзләре. Килинде клибы белән алар бу атнада 7-нче. Шәкләр үзем, юлларыңа тезем, Шәйәм сиңа шәшәк бәйләмен. Тик син генә юк шул, йөрәгемдә ут шул, Кайшан җитәр күңел бәйрәмен. Килинде, килинде, килинде иркәм, Мин сине, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, Яшик җирдә кадерен белем. Рамил Галимжанов та Юнысовлар белән бер фикердә. Спортның гади төрләре белән шөгыльләнү белән шикләнә. Ә экстремаль төрләр белән кызыксынмый да, кызыксынырга җыенмый да. Миңа калса, аңа бу төрләр күбрәк туры килер иде дә. Өстәвенә шуңа җырын да китереп кушсаң. Мәсәлән, парашют белән түзмичә булмый дип төшеп килүче Рамил. Яки булмаса, аның шулай дип җырлый-җырлый, курка-курка кыя башына үрмәләве кызык күренер иде бит. Бәлки киләчәктә болар шыңга да ашар. Әлегә җырчыны хит-парадта Жирлату белән шикләнәйк. Исәннәр бисез? Бергәләшеп җырлап утырыйк. Ялгышлар була, юллар гел борма. Мы хәр шакта йылыга Сукмактан узам Юларда тузан Сыкрап йылы йөрәк шул заман Түзмичә булмай Кемнәр сыналмай Сынауларсыз бу Тормыш бармай Һәркемнең тәмен Дөньяның ямен Аңлап Аралар, һәр бер яралар, Түзәлмәс бит яшәр гөләр. Күзләрдән итмәй, сүзләрем җитмәй, Йөрәкәем нишләргә белмәй. Түзмичә булмай, кемнәр сыналмай, Сынауларсыз бу тормыш бармай. Музыкаль кайма хит-парадының беренче бишлеге ачык, ә бишенче позиция хуҗасы Айдар Галимов. Җырчы классика һәм төгәллек ярата. Шуңа күрә башны югалтып, әллә нинди адымнар ясау гомумән аның өчен түгел. Уйланылган булсын, төгәл булсын. Мәсәлән, урамга чыктың, велосипедта йөреп кайттың, бассейнга бардың, йөзеп чыктың. Хит-парадта да шулай. Җырладың, бишенче урынны эләктердең.
Ай бізіні сынаса да, Язмашы бізіні қиынаса да, Сағышы қайылы қоймабыз. Біз біті жерге яшар үшін, Яшынларда яшнар үшін, Жырлар үшін туғанбыз. Яшар шақта яшапы қалып, Әр минуттан илхам алып, Өмірлер біті біргін Узғаны өмір йылларының, Узғаны өмір йылларының, Қадырларын біргін ә. Яшар шақта яшапы қалып, Әр минуттан илхам алып, Өмірлер біті біргін Узғаны өмір йылларының, қадірлерін білген ә. Ясмышыларға паршы барық, байғыларға башны салмық, Бірішіміше жиллерге. Елім айықты қәл бөлішік, шатлықыны ұрттақ бөлішік, ең бәқітлі күндәрді. Ешәрі шақта ешәпі қалық, әр минуттан илхам алық, өмірлер біті біргін ә. Түгәлік дегеннен Илдар Ахматов түгәл етіп жауап қайтара. Ол экстремні яратмай. Дұрысырегі құрқа. Мұндан көп еллар әлік ол әйләндіріп бейікке алып, мініп кетіп, ондан сұл кенет кіне осқа алып жатырған бір атракционға отырған болған. Қойшан тұқтар екен бұл деп, мұндан түрсен ғұмірімді мұнды енерсеге ұттырмай ешақмын деп сөз берген Ахматов. Неші кіне болмасын, қазіргі заман яшларына экстремал спорт түрлері керек деп саныйыл. Шынки қазір әлләні іш йоқ. Әкшіге адреналинны шығарырға керек. Әліккіне әкші іш көп болу сәбәплі, мұны ұйламаған, уақыты да болмаған деп фикірлерін жеткерді ол бізге. Йоқыларға жиынсам да, йорғанымыны ябынып. Йоқшыл енді йықлап болмай, ятам сені сағынып. Йоқшыл енді йықлап болмай, ятам сені сағынып. Эй, нишләдің? Сақашуларым әлләр. Икі бізге жеткен юрған, Икі бізге жеткен юрған, Житмей бір үзім әдәр. Эй, нишләдім мен? Сақашуларым Ике бізге жеткен юрған, Ике бізге жеткен юрған, Житмей бір өзім әді. Үшінші позиция иелері Диджей Радик һәм Айрат Сафинда экстрим белән бик дус түгел. Альтернативы итеп егетләр фитнесны сайлаган. Радиктан айырмалы буларак, Айрат әле заманында грек-рим күреше белән дә шөгыльләнеп алган. Шөгыльләнү дәверендә берни дә бүләк тота алмагач, кул сылтаган. Шуңа күрә дә алар хәзер җырлый. Рәхәт бит, урамда да таныйлар, җырлагач кул да чабалар, әле хит-парадта да катнаштыралар. Жеткен ұйара, бүгін бізді кірліп туй бара. Матур үстелер күрілған, достуғаннар жиыла. Бір-бірінде сірлі көзлері, нұрдай балқы езлері. Күңілләрін жиліккені дірі, әші-әші сөзлері. Өстеймесін бары мәңі бірге бұсында.
Цыкка барайын. Цыкка нейден бір чиберке сізлерге. Махабатның шашаға туы, гилдызларның балкуы, икі ерек баршы ала, иртәңі таңнар атуы. Бір-бірін әсірілі күзінәрі, нұрдай балты юздәрі, күмелеріне жилкіндір, әші-әші сүзілері. Үстеймәсін бар мәңгі бірге бұлсырына. Иске таба тағын бір басқыш атлыбыз. Бір атна жүрі білен береді орын алған ландыш башқа артистлардан экстрим яратуы білен айрылып тұрадыр. Шынки Нейманджанова Денгіз істінден парашют біленді ұшқан, Денгіз түбіне түшкен, һәм бұтыр аңа күбірек ұшаған. Бірінші тапыр көресің дұрыс сұлыш алмаған болғандыр. Инструктор аны судан шығарып, тағы бір тапыр әлігі ішінің тәртебін үйреткен. Сонан соң енді ландыш инструкторының үзін де ұзып шума башлаған. Мисырға бара қалса, аңа бірні де керекін. Биш ұлдызлы ателді, экскурсиялерді, дайвинг болса шол жеткен. Денгіз түбі сұлуы болып қына шында ештеп яттыр еді де, яр бойына жырларға ғана шығар еді ол. Баратырға шетпаратының женгішілерін де отар уақыт жетті. Оларын енді біз бүгін жырлатты. Әйе, сөз Рамил Галимжанов, әм Илмира Сулейманова хақында. Жершыларының ікісі де экстремнан құрқа. Онысын білеміз. Әмі ике құрқақ ұшырашса, таулар көшіре ала бейді. Әлігі ғибәрі жершыларға бегірек те оларының позицияларына тұры келе. Шынки олар бүгін хит-паратының лидерлар. Қаршалығыз, Димек, Мин, Яшим, Синде жыры білен Галимжанов, әм Сулейманова группировкасы. Әрден үшке қылар Ярату, ярату мұңыларын Жанымда тұңлалы, тұңлалы Құларым, құларым, құларым да
Күзләрім, күзләрім, күзләріңдә Йөрәгім, йөрәгім, йөрәгіңдә Димәкім, яшим сендә Куларым, куларым, куларыңда Күзләрім, күзләрім, күзләріңдә Йөрәгім, йөрәгім, йөрәгіңдә Димәкім, яшим сендә Жыршылар көп, экстремға қарашылары түрліше. Қорқушылар барысында дейерлік мұны үшінің не білен түгелленешегін білмеу білен аңлата. Дұрыс соқлану ең мүхиме. Мен де сізге үзігізін соқлағыз деп әйтем. Бүгінге шулар, сау болашық, сізің білен мен Айлас Садыров едім. Пока!